Bueno, okay. En bala. Vale. En la costa del Pacífico se baila la siete paila de mi tía Candela y mi tía Candela. Y movete más. Y movete más. Y movete más. Con la se baila la siete paila de mi tía Candela y mi tía Candela. Y movete más. Y movete más. Y movete más. Con las siete. Pues si yo tuviera mi pistola, muere aquí, porque no tiene que estar haciendo esto. Y moverte más con las siete pa. Que su protagonista de novela opine, Marvel. Ay, por favor, yo compongo también. Fíjate que tu comentario defiende tu papel en la novela. Señor. No, Edwin, mira, Edwin, desafortunadamente yo no. Yo compongo también, no. Puedo cantarle otra canción, ay, yo compongo, no me hagan esto, mire que esto puede ser la puerta para mi vida. Pero yo creo que el problema de hoy está en el baile. Ayúdenme. Y en el canto. Y yo compongo. Y en la actitud. Y chao. Subiste, oye. Coge tu guerra y subiste, oye. Ay, no, no, el rollo, la canción. No hay nada que hacer. Edwin, mira, yo creo que definitivamente lo tuyo no es la música. Mucha suerte con las novelas. Y mucha suerte en general. Sí, la vaina está por el lado de la novela. Ay, don Gavira, déjeme cantarle la canción por amarte así. Me gusta hablar del folclore, pero yo compongo. Pues este muchacho no le picaron la lengua ni con culo. No te desgastes más y no sufras por esto, que esto no es una maldad. Simplemente estamos siendo honestos con lo que el programa necesita. De verdad. Mucha suerte con todo, pero eso no. Porquería. Vos no serviste ni para meche lámpara. Y verdad que vos no serviste. No. Vos no serviste ni para tacón de zapato viejo. Mucha suerte. Suerte, descúbrese. Tu corazón. Y pues siga adelante. Es tranquilo. Comienzo. Esto es un comienzo, papá. Hágale. Ya tú tienes factura que prosiga adelante. Hay algo que fue pasar en los años. Ahora que te venía a hacer la misti, manda bañate. Hay algo que fue pasar en los años. Eso fue. No sé, tengo mucho dolor, mucha tristeza. Yo quería estar con ustedes. Y era malo que recibe este precio. Hay algo que fue pasar en mis años. Eso fue. Estoy tan acostumbrado al desprecio que las caricias me fastidian.